Паянхи куна Чӑваш Енре ҫиччӗре яхӑн нумай ачаллӑ ҫемье шутланать. Пысӑк йышпа пурӑнакансен тӑкакӗсем те пӗчӗк мар. Вӗсене саплаштармалӑх патшалӑх хыснинчен ҫак ҫул 8 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 7% ытларах. Хавхалантармалли майсем татах та пулӗҫ, Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Пӗчӗк чух пӗчӗк хуйӑх, пысӑклансан пысӑкки. Нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесене тивекен каларӑша Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн пуҫарӑвӗ ҫемҫетме тивӗҫ. 5 ачана кун ҫути кӑтартнӑ е усрава илнӗ хӗрарӑмсен тӳпине шута илсе республикӑн патшалӑх парнисен йышне ҫӗнӗ медаль кӗртмелле. Игорь Андреев ӗлки тӑрӑх калӑпланӑ хисеп паллине чӑвашлах «Анне» ят панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Геральдика канашӗн алли витӗр тухнӑ медале Чӑваш Енре 10 ҫултан кая мар пурӑнакан 5 е ытларах ача амӑшӗ илме тивӗҫлӗ тесе йышӑннӑ. Ҫӗнӗ саккуна патшалӑх канашӗ ырлас пулсан «Анне» медальсене шӑратма пикенӗҫ. Унччен вара ачасене ура ҫине тӑратмалӑх ашшӗ-амӑшне тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтермелле, ӗҫсӗррисен йышне чакармалла. Министрсем сӗнекен ӑслайсене ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмалӑх пиҫсе ҫитменне кура иртерех-ха йышӑнма. Тӳр килет эппин вара ыйту патне таврӑнма. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.